Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang nga nga u ga, KBC a ningbaw ningla ni, buga hpung shagu na, hkrungwa shagu na, kasa ni hte rau, dai ni anhte hkap la kamsham nga ai Karai Kasang a mungga hta, rau sha jawm n-gun galaw la na, chyeju shingten hpe hkam la lu majaw, grai kaman chyeju dum ai re. Dai hpawt na, ga baw gaw anhte, dai ni na anhte KBC a ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw re. Ndai ga baw hpe ngai chye na gaw, hkawn tsun na ngu ai hta, tatut magam bungli lit la na ngu ai ga baw re hku chye lu ai re. Dai re majaw, ya anhte ndai mat jet kadun pyi, anhte na report laika buk wa e, laika man de sai, 77 kaw lawm ai. Dai hte maren, dai hpawt na anhte a ndai ga baw hte, anhte woi hpang yu la na, anhte gaw ndai Galati daw kaba 6, daw kaji 10, ndai chyum laika hpe shawng hti re, anhte kaw nga lawm chyu re. Dai re ai majaw, aten ladaw naw ra nga yang, nanhte masha lang hte hpe ai kaja ai ni galaw nga ga, rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga, ngu ai re. Dai hpawt anhte rau sha jawm myit mang ai lam hta e, ndai anhte a Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw a hku gaw e, lata da ai chyum daw ni hpe madung tawn di ai re. Rai timung, ndai chyum daw ni hpe kata lam sang lang ai hku n rai na re lam hpe n tsun lu re. Rai gaw, ya ndai lam jat wa e, ka da hte maren ga hpaw hta e, Karai Kasang a hkye hkrang la ai bungli hta shan lawm n hpai ai gaw, nawku hkum re, ngu ai re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte mungkan hta hpe hpan da ai kaw nna, dai ni du hkra, yu gawn awsin hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw nga ai re. Ndai hku magam bungli galaw nga ai lam hta dai ni anhte nawku hkum gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta, Amen, ngu na rai nga ga ai. Ndai hku Amen ngu lu na matu, dai ni anhte sharin bawng ban ai lam hte, akyu hpyi htinglup htingla ai lam hte, chyum mungga hta hkaja la let e, shani shagu, tinang galaw ai lam, anhte a wuhpung wuhpawng hpe woi awn ai lam hpe, shading let, shangang let, Karai Kasang a hkye hkrang la ai magam bungli lam hta, gade daram du hkra, sharawng shara hte, anhte nawku hkum gaw hkan nang hkan sa nga ga ai hku ngu hpe, galoi mung anhte myit mang nga ai ni hkrai rai nga ga ai re. Ning hku myit mang nga ai hta e, ndai, dai majaw nawku hkum gaw mungkan myit hpe manghkang shabyin ai lam dingyang rai nga ai, ngu ai re. Mungkan myit hpe manghkang shabyin ai gaw nawku hkum re. Hpa majaw ta ngu shaloi, Karai Kasang sharawng awng ai lam, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam n-gun ja nna hkring tsup na matu, mungkan a myit, shinggyim myit, n hkrup n shawp ai a jahten shun ai lam gaw, dingyang rai nga ai hpe galoi mung atawt nga ai gaw, nawku hkum re. Ndai lam hpe ndai mut man tsun ai hpe ni gaw e ga da ai, Yawhan mut man tsun ai i, Karai masa hta manghkang langai nga ai, dai gaw Karai Kasang re. Mut man na shi ka da ai ga gaw, Karai masa hta manghkang langai nga ai, dai gaw Karai Kasang. Sum yu, dai ni anhte Karai masa hpe myit mang ai shaloi, dai ni anhte wuhpung wuhpawng, dai ni anhte hkum, tinang langai hkrai sa hkum lam hpe myit mang ai shaloi, tinang hkyen ai lam, tinang sharawng awng ai lam, tinang a shingran ai lam hpe n-gun dat ai lam, gaja wa mung anhte bungli galaw ra lam mung law. Rai timung, ndai lam hku galaw ai shaloi, ngai myit ai hku, anhte myit ai hku sha n mai ai, Karai Kasang sharawng ai lam sha galoi mung madung re. Ndai na yin la lu ai makam hte yin la lu ai magam bungli hte sha, dai ni ndai mungkan ga hta bang dan na re, ngu ai lam re. Dai rai majaw, liberation theologian ni tsun ai gaw i, labau hta lahkawng nna langai sha, secular history hte sacred history ngu ai, labau lahkawng nna ai, langai sha, ndai labau mahkra hpe woi hkang ai gaw, woi shabyin, woi shasawng ai gaw, Karai Kasang sha re. Mungdan asuya ni woi awn taw nga ai anhte a labau, dai ni a nawku hpung ni woi awn taw nga ai anhte a labau ngu ai hku n mai ginhka ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni a labau, Myen mung a labau, mungkan a labau gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai, shi a yaw shada lam hta jahpring sasup ai, ndai labau langai sha nga ai. Ndai hpe tsun ai re. Dai rai nna, Karai Kasang a yaw shada lam hpe e, dai ni anhte shakut ai shaloi, hkrang shapraw ai shaloi, Karai Kasang sharawng awng ai lam n-gun ja let, ndai hpe yin la nna tatut jai lang ai lam hta, grai rai na sakse hkam la na ga ai, ngu gaw, dai ni anhte libre. Wunpawng amyu sha ni a labau hta nga shaga ngu ai hta, Htingnu ntsa labau hta nga shaga a lam anhte na daw law nna, tsawra ai wa ni, nga shaga ai ngu gaw, shingra tara hte nhtan shai ai lam re. Rai timung, Karai Kasang shabyin yang e, n mai byin ai hpa nna, Chyum masa hku yu yang, nga shaga ai ngu gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam n byin nna, masha myit ai lam hku madung dat wa ai shaloi, Balaam a lawze gaw ga shaga. Yesu gaw tsun ai, Karai Kasang hpe chye ai ni jahtau ai lam, arawn ai lam, shakawn ai lam si mat wa yang, nlung ni jahtau na ra ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, Karai Kasang a sharawng ai lam hte, Karai Kasang a shingran hpe, Karai Kasang a hpaji machye machyang hpe anhte Wunpawng amyu sha ni hpe kaji kawoi ni a prat kaw nna, lam hte lam, tsang hte tsang anhte hpe sharin yang, rai timung, anhte Htingnu ntsa labau hta nga shaga hku ngut du ai shaloi gaw, Chyum masa hku nga yang, anhte sharin achyin ginlen ai lam hta ning ra ai ngu nna, yin na, yin la na. Sharin ai lam hte anhte chye ai lam hpe n ginlen ai sha, jahkring nna Karai Kasang a masum maru ai hpe n hkan ai sha, anhte myit ai lam, anhte sharawng ai lam hta sha n-gun ja mat wa ai shaloi, nga wa shaga pyi wa na, anhte hpe sharin ai. Ndai re. Rai timung, maga mi hku tsun ga ngu shaloi, anhte Wunpawng amyu sha ni a Htingnu ntsa labau hta e nga shaga pyi ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe grai tsawra nga ai, ngu ai, kumla nga re. Gade ram dam nna yip mat timung, n kau da, ya ma n kau da, moi ma n kau da, du wa na aten hta mung kau da na Karai Kasang n re, ngu ai sakse gaw, dai ni anhte Chyum laika hku na mung, anhte Wunpawng amyu sha ni a labau hku na mung, Karai Kasang hpe shakawn kawlaw na lam hte, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe amen ngu hta lai nna, kaga anhte hta galaw na lam hpa n nga ai, ngu ai gaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, dai ni anhte nawku hpung ni, galaw dut hpai ra ai, rai nga ai, ngu hpe e, anhte chye la lu ai re ai. Dai rai nna, dai wa ga da, Karai Kasang a yaw shada ai lam, ra sharawng ai lam, bau sin yu rai nga ai lam hpe yin la kamhpa nga lu ra ai lam re. Karai Kasang gaw anhte a sarwi sadang, anhte a tsin-yam, anhte a myit mada shara re. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni sumri rawng na, n-gun ja na, su hkrang na, daw jau ai amyu tai na, Karai Kasang sharawng ai. Dai ni anhte tsin-yam hkrum ai, yak hkak ai hkrum ai, ginbai ginra hkrum ai, anhte hkrai hkrum ai n re. Karai Kasang anhte hte rau gun nga ai n re, ngu ai. Dai hte e, anhte myit mada shara re. Dai re ai majaw, mung shawa a matu, byin da masa hpe laja lana dinglik alun yu let, myit htoi shingran ai nsen, Karai Kasang hpe tsun madun ra nga ai. Mung shawa a matu myit htoi shingran kaba hte myit mada ai lam nga ra ai. Byin ai mabyin masa kata kaw lam dam nna, tsim mat wa nna, myit shaw shi shak nga na masha ni grai law hkra nga ai, anhte hpung sha ni. Anhte dinghku kaw mung, ning re ai dan hta e, ni anhte chyum mungga hpe hkaja da nna, nawku hpung hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni hta, byin ai mabyin masa hta ya na lam hpe sha n yu ai sha, shawng lam hpe yu nna, shingran jaw let, mungga hta shingnang na gaw, dai ni anhte woi awn nga ai ni a magam bungli madung rai nga ai, ngu hpe tsun yu na re ai. Dai re ai majaw, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai nan, shingran ga, magam bungli hpe katut lit la gun hpai na matu shadut ai, shatsam ai ga baw rai nga ai. Amyu hte mungdan gaw gindun nga ai kaw hpan re, amyu hte mungdan mung gaw galoi mung rau gindun nna nga ra gaw re. Amyu gaw htung lai ningli grau jawm jai lang let nga pra ai uhpung uhpawng re ai. Kasa laika daw kaba 17, kaji 26 hte 27 hta ndai lam hpe chye lu ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan mi hku hpan ai rai timung, ndai ni a maka kumla hte lamu ga jarit hpe san san di nna tawn da ya ai, kasa laika. Ndai lam gaw hpa baw hpe yaw shada ta ngu shaloi, ndai tinang hpe jaw da ai maka kumla hpe masawp lamawm yu let, Karai Kasang hpe chye yang me chye lu mu ga ngu yaw shada ai lam re. Shing nga timung, ngai nanhte hte tsan tsan nga ai n re, ngu ai i, kasa laika daw kaba 17, kaji 26, 27 gaw dai re. Amyu langai mung gaw, htung lai maka, myit mang ai masa, rau jawm jai lang nna hpawng de majaw hpe amyu langai ngu rai nna, Karai Kasang nan gaw ndai majaw langai hpe lamu ga jarit hte tawn da ai lam re. Ndai hpe myit yu let, Karai Kasang hpe mu lu yang me mu lu u ga ngu yaw shada lam re, ngu tsun nga. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, Wunpawng amyu sha hku nga ai shaloi na daram anhte tsawm ai n nga. Karai Kasang anhte hpe grai shakya da chyalu re. Baw bung hkaw kaw n sam hkrum, palawng maka hta n sam hkrum, lagaw laraw kaw du hkra n sam hkrum, hkyep di tawn lawm, hkyep di tawn n chye tinang gaw sam ai. Ya chyawm a shakyaw tsawm sai le. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni rau hpawng rau de shaloi na, Jubili poi kaw na sumla ni hpe anhte bai htang yu ga, shingran yu ga, baw kaw na lagaw du hkra, n sam hkrum ai hte tsawm htap nna hpawng de nga gaw Wunpawng amyu sha ni re, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni re. Tsawm ai ngu gaw n sam hkrum ai hpe tsun ai re. Wan hka la rai yang tsawm naw htap lu na n rai. Ndai lam hpe yu nna Karai Kasang hpe chye lu yang me chye mu ga ngu nna yaw shada ai hpe kasa laika hta hpe tsun nga. Dai majaw tsawra ai, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw shatsawm da chyalu re, shakya da chyalu re. Dai kaw pyi naw, mungkan a htung lai hpun sumraw ai lam, civilization gaw hkring mat ai ten lawng nga. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni a baw sang yawng hkra hta, hpun sumraw ai htunghking a civilization hkring mat ai gaw, hkum tsup ai shaloi hkring ai. Kaga ni hpe jahpoi ai n re. Rai timung, kaga ni a nsam hta htung lai hta a baw rai, hkum chyen ni shara law law hta dawm kra tawn na i, yu yang pyi naw, manu mana byin ai zawn zawn, htunghking hkum ai gaw hpa byin ai dai. Rai timung, Wunpawng amyu sha ni a htunghking gaw, gaw rai, grai tsawm ai, Yesu, baw kaw na, lagaw kaw du hkra, tsawm chyalu shakya da gaw, ndai bawng ring ai lam, civilization gaw hkring mat ai. Karai Kasang hpe chyeju kaba ngu tsun na lam hta lai nna, hpa baw naw nga, ndai gaw anhte Wunpawng amyu sha ni a chyeju re. Karai Kasang anhte hpe lakawn nga ai lam re. Shawng lam hta grau kaba amu galaw shangun na gaw, Karai Kasang a yaw shada re ai. Karai Kasang a yaw shada lam nga ai amyu hta, dinghku hta, manghkang gaw myit da ai hta grau kaba chye ai. Hpa majaw, Chyum laika kaw nan gaw dai lam hpring hkra ai. Karai Kasang gaw mungkan lam hta hpe hkawn dat ai. Shi yaw shada lam hte nhtang hku gaw ningsin chyip timung, jahtum rai sa ni mu shadaw, ninghtoi hpe bai jasan nna, langai hpang langai tsawm hkra hkra bai hkan lajang ai Karai Kasang ni. Shinggyim masha shi a manu dan ai hkrang bung hpe hpan ai, law tam yat maya nna nga mu, laksan hkai sharam da ai Eden sun gaw, Karai Kasang grai tsawra ai shi a hkrang bung, shi a ga hpe lale nna pru mat wa kaw du ra ai. Tsang mari Abraham hpe bai shaga na, Abraham hpe, tau lamu na shagan zawn, zaibru jang na zaibru jang, law htam na re yaw, ngu ai ga bang ai hte, chyeju lawm ai ga bang ai hte, Sara na hku jat hten mat ai, hkraw mat ai. Karai Kasang a ga shaka n dik tup na matu, a gunglau gaw n gun kaba ai. Rai timung, matu mara htum mat sa ni, Karai Kasang gaw bai madi nna, bai shakya, kashu kasha shangai sharawt na, mungkan hkye wa Yesu Hkristu shangai ai, simsa lam a matu, hkye hkrang la ai matu, rai timung, kanu kawa tinang a zalung zingya kashu kasha hpe n tsawra ai gaw rai ma ai. Shi machyi ai hta, tinang hta machyi kau, shi hkrum ai tsin yang, tinang hta la kau na zawn nga hkrai re. Mungkan na simsa lam a matu Yesu Hkristu shangai ai shaloi, kanu kawa, tsa kaba hkying hku, ningsin chyip tsinyam hkru shang ai, gara kaw simsa lam a matu. Rai timung, dai lam gaw jahtum re ni mu shaloi gaw, wudang ntsa kaw hkrum kau nna, anhte yawng hkra hpe hkye hkrang la ai, hkye la madu ngu ai Yesu Hkristu rai nga ai. Karai Kasang a masing nga ai, n-gun ja ai, bawng ring ai nhpung nhpawng ngu ai hpe, bungli galaw na matu agung law gaw kaba la nga ai ngu hpe mung, anhte galoi mung dum ra ai re. Dai re ai majaw, Karai Kasang a yaw shada ai, Karai Kasang gawgap ai labau kaw hta anhte amen ngu na ni? Ndai zawn na jahten tsun ai magam hta anhte tsap na ai ngu jaw, anhte hpa la lam hta re. Karai Kasang hpe hpyen ai maga de tsap ai ni galoi mung hten run na sha re, dai gaw Chyum laika, Chyum masa re ai. Dai re majaw, ndai kaw e, lam jet kaw bai hpe bai hti ga ngu shaloi gaw, mungdan ngu ai gaw, woi awn up hkang ai wa nga ai shara gaiwan rai nna, mungkan gaw marai langai ngai e woi awn up hkang ai ginra n re. Dai re ai, ni na ga baw gaw mungdan ngu hpe shating ai re ai jaw, woi awn ai gaiwan langai hpe atsawm sha lang lang kang kang galaw ra ai ngu ga shating ai ga baw rai nga ma ni ai. Amyu mungdan gawgap ai lam hta e, amyu kaba ngu hta nambat langai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 ndai kaw ka da hta e, amyu mungdan gawgap ai ngu shaloi, nambat langai hpa ra ta ngu shaloi gaw, lamu ga mungdan re. Mungdan gawgap ai ngu gaw ahkyak tik, ndai Abraham hpe tsun ai gaw, lamu ga. Nambat lahkawng ahkyak tik gaw, masha law ai lam, population rai. Langai lahkawng hte sha ma, dai mung law ai. Dai rai majaw Abraham hpe shi tsun ai rai nga, lamu na shagan zawn, zaibru jang na zaibru zawn law na re, law nan law ra, nga nan nga ra, ndai re. Nambat masum hta gaw sut su ai lam, sutgan, chyeju hta grin ai sutgan, ja gumhpraw sut su ai, lam magup hta sut su ai. Dai rai nna, nang chyeju daju tai na re ai ngu, lam magup hta sut su na re ai. 12:1 kaw na 3 hta, mungdan gawgap ai lam hta ndai masum hpe madung shi tsun ai lam hku na, chye la lu ai re ai. Dai gaw, dai re majaw, dai ni a hpa na ten hta anhte rau sha jawm myit mang na matu gaw, nambat langai, Amyu hte mungdan gaw gindun nga ai masum maroi hpe yin la ai hte gaw gap ga. Amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga gaw kata gaw, nambat langai, amyu hte mungdan gaw gindun nga ai re ngu ai hpe, Karai Kasang a masum maroi mungga hpe yin la let gap ai, anhte a makam, anhte a magam ni rai nga ga, ngu ai lam re ai. Dai hta nambat langai ndai gaw e, Kain she madai hkra hkrum sha ai tsin-yam gaw, lamu ga mungdan n lu ai sha, hkrawng grap hkawm ra ai tsin-yam re. Wunpawng Nengbang Laika daw kaba 4 kaji 12 kaw na 14 hkran hta, Kain a hkam sha ai tsin-yam, shi a kanau Abela hpe sa kau ai sha, nang si na re ngu ma n re? Nang gaw dai ni kaw na wam dam rap hkawm ai wa tai na re ngu hte, kalang ta Kain a kraw ta na, alaw, Karai Kasang e, nang jaw ai tsin-yam ndai gaw kaba la ai wa i gaw, myit hta yawn madai na, shi grai hkam sha. Nang hpye na re ngu ma n re, Yoba hte n bung ai. Na a sutgan sum na re ngu ma n tsun, nang si sa na re ngu ma n tsun ai. Na a matu mara htum mat na re ngu ma n tsun ai, Karai Kasang, nang gaw rap hkawm ai wa tai na re. Tsun yu gaw, lamu ga jahtik jahpan yu ga madu wa n tai na re ngu ga. Dai hpe shi grai chye nna, gade ram tsin-yam kaba ngu hpe chye nna, hpa majaw, shi lu yang shi wa moi ning sha gaw e, Eden si mara du wa gaw, nye a shinggan de gade lu jaw, shi lu yang shi wa grai tsun dan, Adam hte, hpura kaw na hte ya a pati shai, sumsing lamu hte ginding aga tsang shai. Gaja wa nan mung Kain a ndai myit shingran kaw mu ai lam, gade tsin-yam kaba na re lam ngu hpe, nambat lahkawng mungkan jan gaw anhte mu sai gaw, dai ni anhte grai ma lu n ga. Tinang a lamu ga mungdan ngu hte rau n re ai amyu sha gaw, u hkai kasha daram myit lamu ndan ai hku, sat nat zingri hkrum na re, mat mat na re, shakrip katut na re, gade shakrip katut timung a gaw, ga hkaw mi pyi n lu sai. Kain a hkam sha ai lam gaw, shi hkrit hkra ai lam gaw ndai re. Ndai lam gaw gaja wa nan mungkan na wunpyi hta e, gaja wa byin ai, majoi n re. Hpa majaw, Kain mung shi na shi Karai Kasang a mungga, kanu yan kawa hku na mung, lam kanu shi lu wa rai, Karai Kasang na hkra shaga nga shi gaw. Rai nme, Karai Kasang a matsun maroi hte nhtan shai wa jang, hkrum sha ai tsin-yam, dai ni anhte dum ra wa ai re ai. Rai nme, mungga matsun maroi hkan sa let nga kau ra ai. Amyu hte mungdan gaw galoi mung rau run gindun nga ra ai lachyum re. Wunpawng Nengbang Laika daw kaba 2 kaji 8 hpan da ai. Hpa majaw ndai rau re ta ngu sha gaw, Karai Kasang gaw manga ya tup ndai mungkan ga hpe hpan da, grai kaja nga sai, kaja nga, kaja nga. Hkru ya shani lak lai ai shi a hkrang bung shinggyim masha hpe hpan ai. Manga ya tup shi kaja ngu shara kaw wang lu wang lang nga ra rai nga ai shi a hkrang bung, shi manu shan ni. Rai timung, Karai Kasang na masa, Karai Kasang na laksan bai maw ai lam gaw, laksan hkai sharam da, Eden sun gaw mi she bai bang da ai. Ndai gaw Karai Kasang a matsun rai ye. Rai nme, shinggyim masha ngu nna amyu langai hku law htam wa nna chyeju hpe Karai Kasang gaw jaw dat ai hte maren, amyu langai hku kaba wa nna Adam hte Ewa a aru arat ni gaw, ndai laksan hkai sharam da Eden sun kaw nga mu, mungkan ga yawng hte mung seng nga, rai timung, ndai kaw nga mu. Ndai kaw n nga kam yang, tsin-yam tsindam re. Hpan da ai shani jang, mungdan jaw ai Karai Kasang re. Re amyu langai ngu jang, masha rai jang, mungdan hte gindun ra mu gaw, nambat langai shani, hpan ai shani jang, Karai Kasang matsun chyeju re. Dai hpe nyet ai ngu gaw, Karai Kasang hpe nyet ai sha ni? Karai Kasang hpe nyet ai sha ni? Rai sa, Adam hte Ewa lam ni chye sa, Kain a lam ni chye. Ya Abraham hpe shaga la lam, Wunpawng Nengbang ndai gaw i? 12 kaji 7 hta, Nang chyeju dum chyum tai na wunli lu na rai sai, ngu de hpang gaw dai. Ya, nang hpe ngai madun ai shara ndai, na aru arat ni madu sha na shara re, mungdan re. Laksan bai shaga la ai shani jang, lamu ga mungdan bai madu ai, jaw ya, Karai Kasang re. Re majaw, tsawra ai, nu wa ni, ai yawng chyeju re. Tsun yu gaw, dai ni amyu hte mungdan ni gaw galoi mung byin dun nga ra ai re, rau run run rai nga ra ai lam re. Wunpawng myu sha ngu yang, Wunpawng mungdan ni gaw nga ra na sha ai re. Ndai gaw Karai Kasang a hpan da lam a matsun maroi mungga re. Karai Kasang a hpan da ai ayaw shada ai matsun maroi a shinggan hte gaw dagam dala sha re. Wunpawng mungdan hte Wunpawng myu sha mung gaw langai sha re ai, ngu ai, myit gasat gaw, makam masham gaw, chyum masa gaw ndai, i hpan da ai shani jang, jaw da ai mungga rai nga ma ni ai. Amyu ngu ai na timung, mungga mungdan n lu yang, tsinyam tsinyam hkrum na sha re ai, dai majaw, mungdan hte amyu gaw galoi mung rau ep ep rai, gindun nga ra ai mungga hpe madat mara hkan sa nga ra ai lam re, ngu gaw, nambat langai tsun yu ai lam re ai. Nambat hkawng, Karai mungga awng dam Karai masa hte gaw gap ga. Samuela laika, i, 1 Samuela, anhte ndai gaw, Karai Kasang Samuela hpe tsun, Samuela nang tsun nga ai, ndai masha ni hkawhkam hpyi, nye a ga hpe shanhte n kam madat sai. Karai Kasang a tsun ai, nang hpe n madat ai n re, ngai hpe n madat ai she re. Hpa majaw, hkawhkam hpyi. Karai Kasang nan up nna, Karai Kasang a tsawra ai bausin ai kata kaw wang lu wang lang nga pra ai lam gaw, shinggyim masha tai a namchyim re. Mu lu ai masha hpe woi awn up hkang shangun ai shaloi, masha a myit gaw, myit pyaw ai ten hta, mai kaja ai ga tsun ai zawn, kalang lang sinjawng ai ten hta hpa mung galaw chye re hpe, Karai Kasang gaw grai jau wa nna chye chye. Dai re ai majaw, hkawhkam hpyi ai hpe, ndai hkawhkam wa gaw shi a myit pyaw lam a matu, shi a shim lam a matu, shi a sutgan arawng sadang a matu shangun sha wa na re ai hpe, Karai Kasang gaw chye ai rai nga. Dai re ai majaw, Samuela Karai Kasang hpe tsun ai, nang hpe myit ai n re, ngai hpe myit ai she re. Kaja wa nga yang, Karai Kasang a tsawra myit a majaw, Karai Kasang tsun ai lam, shinggyim masha hpe, shi a hkrang bung rai nga ai ni hpe, wang lu wang lang myit sawn let, Karai Kasang hpe shakawn awlaw law let, Karai Kasang a chyeju hte Karai Kasang a tsawra myit hta galu kaba wa na matu, nga pra hpawng de na matu re, dinghkrai atu a matu, tinang hkrai a matu, tingkyeng akyu a matu, myit jasat de, woi gan dun ai hkawhkam masa hpe n ra sharawng ai Karai Kasang re, ngu ai lam hpe ndai Samuela n tsun ai, shadum ai. Karai Kasang shinggyim masha a ntsa tawn da ai kaba dik ai yaw shada lam gaw, masha hta awng dawm sak hkrung lu na matu re ai. Dai majaw, anhte myu sha ni a matu ndai ten hta ahkyak madung gaw, ahkyak madung Karai masa gaw awng dawm Karai masa re. Awng dawm ai ngu ai majaw, ngai ra ai hku ngu jang, n jaw. Karai Kasang ra ai hku rai. Awng dawm Karai masa rai. Karai Kasang hpe, Karai Kasang mungga hte nhtan shai ai hku, Chyum laika hti na mi tsun tsun, Karai masa re ngu na mi tsun tsun, Karai Kasang a ra sharawng ai shi a matsun maroi hte nhtan shai ga ai gaw, Karai masa gaw n du sai. Karai Kasang a sharawng awng ai, Karai Kasang a yaw shada hte nhtan shai shinggyim myit sha rai ma. Dai majaw, Chyum laika hti na tsun shagu gaw, Karai masa gaw n rai na re. Karai Kasang sharawng awng ai lam a kata gaw, Karai Kasang a tsawra myit hte, Karai Kasang a lapan nga ai hte, shi a sharawng awng ai kata gaw, wang lu wang lang, galu kaba wa ai, hkrang masa hpe jaw da ai kata gaw, myit mang ai lam chyu sha, awng dawm Karai masa re, awng dawm ngu ai gaw, shinggan de malang lu ai lam, n nga ai hpe tsun yu ga ai. Tsun yu gaw, Chyum mungga hta lu di ai Karai Kasa gaw, awng tawng Karai Kasa langai sha nga ai. Lama wa na Federal Karai Kasa ngu tsun yang, dai gaw Chyum masa hte Karai Kasang ayaw shada hte nhtan shai sa ai. Nang lang nang lang galaw nga na ai, anhte yawng hkra, hkra kai hti. Europa mungdan kaw na ni, Federal Theology hpe grai tsun sai, asak n hkru ai. Hpa majaw, Karai Kasang ayaw shada lam Samuela laika masa hku mung, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hku mung, shinggyim masha a ntsa e tawn da ai Karai Kasang a tsawra myit gaw, awng tawng sa hku na hkye ai. Federal Karai Kasang hku rai jang, Catholic tai yang chyawm gaw mai yang mai, Hkalup hpung tai gaw n mai. Rai nna Hkalup hpung a matu, awng tawng Karai Kasa gaw, anhte a Chyum masa hta lu di ai Karai Kasa re. Mung sa ga hpe tsun ai ni e, Federal Karai Kasa ngu gaw, Yesu n shangai ai Karai Kasa sha rai na re. Anhte gaw asak n mai hkrum ai asak re ai, kadai na n tsun ai le, anhte rai ndai. Dai chyawm gaw, ya tsun ai hpa, masha ni a laika hpe hti timung, tsun na lam malawk nga ai rai majaw, dingdun na rai timung, mai rai majaw, dai ni na ten gaw, ban re ai, hpang ten na anhte a sumhpawng ni hkan ai. Dai lam gaw rai yang mung rai ga, rai timung, ngai langai hkam la lam chyawm gaw, awng tawng Karai Kasa gaw, Chyum masa Karai Kasa re. Awng tawng ngu shagu Chyum laika a hkrang masa hte nhtan shai maw jang, Karai Kasa ngu hpring maw na re ai. Karai Kasa ngu jang gaw, Karai Kasang a matsun maroi hpe amen ngu ai lam sha re ai. Ngai tsun ai ni C.S. Song tsun ai sha re ai. Theology is the practice of amen. C.S. Song tsun ai. Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe amen ngu na matu kaja wa ai gaw, kyu hpyi ngu ai shaloi tsun ai daram gaw n loi ai rai nga. Anhte a hkumhkawng hta, anhte a dinghku hta e, ndai lam rai na re. Rai majaw, awng tawng ai myit masa, sut masa, hpaji masa, mung masa lam hte amyu mungdan shangang shakam lu na rai nga ga ai. Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe jai lang akyu jashawn lu na rai nga ai. Hpa ya ten, ngut ra sai ten gaw re ai, rai timung, grai nawk na ndai ni wan na re ai. Kaji masum hta gaw, kamsham ai dinghku shada grau daw jau ai hte wora hkra, ngang kang ai mungdan tai nga na matu, mungga a matsun maroi hpe hkan sa na hte maren, kamsham ai dinghku na ni shada grau nna daw jau ai lam gaw, n-gun dat ra nga ai, anhte Myen chyum laika hti sai re ai. Dai shaloi she amyu sha ni nawku hpung ni n-gun rawng na rai nga ai. Mahte laika daw kaba 7 kaji 24, 27 gaw, laru hkrum yang e, n arum mat ai, lung rawt ai, ntsa kaw gaw gap ai nta gaw, ndai. Nang ngai, makam masham hta nang kang ra ai zawn, sut masa hta nang kang ra, hpaji masa hta nang kang, hpaji masa hta nang kang jang, mungkan na philosophy de, hpungdan hpaji ni a hpa rai, mu mada ai lam a majaw, dai ni anhte makam masham hpe shi gaw n hkyen gaw rai, kana gaw rum rai na rai. Ngang ra. Dai majaw, kadun ai gaw tsun nga yang, Galati daw kaba 6 kaji 10 sha e, kamsham ai ni shada grau nna daw jau nga ga, ndai ga hpe tsun ai nga ni na sai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, dai ni anhte Hkristan ni, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, shani shagu, dinghku shagu, gat mari rai nna, ma ni mung, anhte kanu kawa ni mung, manap gat kau mu. Grau jawm jai lang ai langai, grau jawm galaw yu ga, ga shadawn na tsun ai. Dai gaw, anhte ni dut ai seng gaw, anhte mari ga. Jinghpaw ni hkan n chye dut ai. Shata hkru daram yang e, pyuk ma wa la ra ai. Seng kaw kwai ga kaw ga shadawn hku tsun ai hpung sara ni anhte grai law hang nga. Dai tsun ngut ai hpang ngai nan n sa lu re ai, dai seng gaw. N pyuk yang, grau lu. Ndai gaw, myi yu na matu tsun ai. Ndai gaw, ndai. Hpa majaw, Jinghpaw seng kaw shang yang, gara kaw hpa baw nga ngu hpe, kadai n chye, seng madu wa man n chye. Gara gaw dik au na, gara gaw n au ngu hpe, seng madu ni man n chye. Tinang mung n chye, nta wa na, sha na mung na hpyan mung n chye, kabai kau ra ni. Dai wa man na, dai hpe mari yang, kaga ni kadai mari na, anhte hte n kam ai sha gaw. Ya shata kru na yang, n pyuk yang, kadai pyuk? Shanhte ni pyuk yang, shanhte na ma ni grau na hpa chye na. Shanhte ni pyuk yang, gara wa na gumhpraw de alu bang na, htam shi grau na bang na. Kadai n-gun kya, anhte nawku hpung n-gun kya, anhte mung sha ni n-gun kya. 100 myat ai, hkye la ni mari la, hpung jawng sa. Dai hte hpaji chye wa. Anhte Wunpawng mung sha ni ma ni hpaji chye ga gaw kadai shalat ai? Shan Kawa ni tut ai se gaw ngai sa ni gaw ngai shalat, ngai shalat. Tingnyang gaw hkaw na shalat ai. Kaja le, ning mung jahpaw ai. Tatut kaw asak hkrung na rai. Tatut gaw dai ni na ga baw re ai. Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu gaw, bungli re ai. Hkaw tsun na ga baw hta, tatut galaw na ga baw re ai, ngu hte maren, dai ga shawng tsun na re ai. Re ai majaw, anhte Wunpawng mung sha ni n-gun ja na matu, mungga nga ai hte maren, kamsham ai dinghku na ni hpe grau nna daw jau nga ga, yu na na hkrum re ai. Asak law hkrung ai ten hta mai kaja bungli hpe yawng hpe galaw ga ta, rai tim, nyet anhte hti sai. Galati 6 kaji 10. Ndai hpe asak hkrung ai shaloi, dai ni anhte ni n-gun ja ai. Ap hkawt ai laru, hpyen yen laru, majan laru, shata karum hkan na shata mi tawt lai lu na re. Anhte, ngai ma mahkawng ga, gat dut nna, nang ma sa mari ya, ngai a sai gaw. Dai majaw ngai lu mahkawng ai, dai hte bai galu ai. Laru gaw kaba ai. Laru gaw kaba. Ya ma kaba na, du na, tinang ma kaba na, rai ma yang, n arum mat na matu gaw, kamsham ai ni shada grau nna daw jau nga ga mu gaw, Karai Kasang tsun ai mungga re ai. Dai hpe hkan jang anhte majoi joi n arum, lung rawk gaw hkap ai. Ndai ni rai na, kaga lam ni gaw hkap ai. Bungli langai hpe rau jawm galaw jang, myit hkrum ga ngu ai ga si hta, grau na gaw tang du na re ai. Jawm galaw yu ga, anhte buga shagu, ginwang shagu ndai hpe jawm galaw yu ai shaloi, anhte Wunpawng myu sha ni, n-gun ja, Israela myu sha ni, htingbu ni kadai n ra hkra n-gun ja gaw, ndai gaw re ai. Galati daw kaba 6 daw kaji 10 gaw re ai. Ndai hpe anhte mung hkan nang hkan sa rai yang, Karai Kasang a sape ni tai na sha re ai. Sape ni tai ai shaloi gaw, zai lu jang hta gap ai nta n re sha, lung rawk hta gaw gap ai nta zawn, ngang kang na re ai. Laru gaw galoi mung wa na re ai. Hpa laru mung wa na re ai. Rai timung, anhte n kadawng nga na gaw, Karai Kasang a daw shada re ai. Dai hpe amen ngu na chyawm gaw, anhte ni re ai. Kaji 4 hta gaw, htinglu htinglai garai masa e, matut mahkai ai lam hpe tsun yu ga, gaw gap lu ai. N-gun kaba ai Hkristan asak hkrung lam gaw akyu hpyi ai lam re ai. Akyu hpyi ngu gaw, hpung rawng ai wa hte matut mahkai ai lam rai nna, hpung rawng ai wa hte matut mahkai lu ai lam chyu sha atsam numsha hpe shajat ya lu ai lam re. Dai Hkristan gaw tai timung, akyu n hpyi jang, pa wa n nga. Moi na kaji kawai ni gaw, sadi ai hte, etik hte, hpung hpe manu shadan ai. Grau na la ni hpung rawng ra ai, Wunpawng myu sha ni a manu gaw dai, hpung, pa wa rai, pa wa n nga jang, nat jahkring ai. Hkunlam, nam hpa de hkawm yang dai, n chye na, n chye, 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 dai yang, hpa gaw e hpung gaw n chye, hpa mung gaw n lu galaw. Hpung gaw n galaw, na n ga, sumhpung n ga lu ai wa. Hpung n rawng ai ni hpe, hpung rawng sadi wa, n ngu ai wa na, hpa baw, hpraw ngu hte, kalang la hpraw, sadi sahka. Hpung. Dai ni Hkristan rat hta hpung ngu gaw, hpung shangang rawng hte matut mahkai ai. Dai gaw matut ai shaloi shaw n-gun ngu byin ai. Dai ni a yawng chye sing ai. Yang dai kadu lai hku re ai majaw i, dai tsun ai lam chyawm gaw, a kadu na re. Di ai lawu hkrut tsun yu lam gaw, a wa ta ngu shi. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu re ai majaw, mungkan a uhpung uhpawng hta hpung rawng ra. Hpung rawng na matu mungkan a uhpung uhpawng ni anhte gaw matut ra. Anhte hkrai wu taw na n mai. Ndai gaw, Mahte laika daw kaba 10, matsat kaji 16, 17. Marai lahkawng mungkan ga e, myit hkrum na akyu hpyi ai sumsing lamu nan nye Wa madat ya ai. Kaji 20 hta gaw, marai lahkawng masum myit hkrum na akyu hpyi shara gaw ngai du ai, Yesu tsun ai. Ndai re, Jinghpaw ga malai gaw, Marai masum mi hkrum yang, tang lai nawng hta lu ai ngu ai re. Tang lai nawng ngu gaw hka rai nga. Hka gaw shamu yang gaw, si wa gaw, lim wa, tsin-yam ngu gaw, anhte kaw hkrum ai. Tsin-yam hpe e lawt na matu shakut ai, hkum zawn shakut, shakut magang magang wa gaw, grau grau lim wa. Dai ni ndai Wunpawng ni sha ndai hkrum, Myen mung hta ndai hkrum gaw. Dai ni a dinghku ni law law ndai hkrum. Ya anhte noi na shara na kan myit ga, tang lai ngu noi na shara hpa n nga. Dai ni anhte kahpu kawa, kanu ai ni hpe tam yu ga, tinang na myit grau ya ai hkrai e. U hpung hpung hkyen ai, u di pyi ma hta ya na na zawn zawn ai hkrai rai, jinghku ni le, kai ya, kai ya, kai ya. Noi na shara n nga, hpa ni, hpa ni, kashu kasha ni kaba wa yang gaw, shingran na kaw nga na gaw, tang lai ngu gaw, makau kabyin e mada yu ya na gaw, myit mada shara ni hkak hkrai ai. Si ma wa na sai nga ai. Rai timung, marai masum myit hkrum yang, ning re ai tsin-yam kaw na lawt ai re, ngu ai re. Dai ni anhte kaji hkoi ni hpe Karai Kasang hpyan dan ai machye machyang gaw ai. Ndai hpe Mahte laika daw kaba 18 kaji 19, 20 hta mu ai. Raw sai, raw sai. Dai na ni Wunpawng myu sha hpe Karai Kasang tsawra ai ngu gaw, majoi tsun ai n re, sakse re. Karai Kasang hpe chyeju kaba mu hta lai na hpa nna, anhte Wunpawng myu sha. Dai rai nna, dai ni anhte a uhpung uhpawng hpe, marai lahkawng, dinghku kata wa anu anwa ni masum, krup hpyi nna, yak ai lam hpe kawt lai lu ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdan mung, Wunpawng myu sha ni mung, kaga mungdan kaga uhpung uhpawng ni hte mung, myit hkrum nna, hkye hpyi yu ga ai. Karai Kasang dai. Ya tsun yu gaw, kanu kalang hpang de bai tsun ai. Dai ni anhte gaw, myu hte mungdan gaw ga mi ni re, anhte rai kanu kaw na n mai ai. Kaga, ngang kang ai uhpung uhpawng kaba ni hte mung matut mahkai ai lam hpe shangang shakang ra ai KBC re, ngu ai anhte, dai wa sai masum ni na isi kaw mat ang sai. Rau hkap la chyam gaw ai. Dai gaw chyum masa hku na tsun ai gaw re ai. Rai nna ya, anhte ga hpungdim hta gaw, i, nye a ningmu hpe tsun da sha re, shi gaw, deta mahkawng da na galaw n re ai majaw, kawti gaw tinang hte tinang n re, rai timung, ga dum hta ai ngai, buga hpung ni a ningmu hpe ni, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga ngu ai kata gaw, buga hpung n-gun rawng yang chyu she, dai ni anhte ndai ga baw asak jahkrung lu ai lam re ngu ai kata gaw, nambat langai, tsun yu gaw, buga hpung shagu hta mat taw nga ai hpung masha, htam masum na htam ni hpe lakwan la ga. Rai rai na, rai na, ni mu gaw re ai. Buga hpung KBC a buga hpung shagu hta hpung masha htam masum na htam ni, galaw hku galoi n sa ai, buga hpung a hpung ni galoi n galaw, galoi mat n shang lawm ai, htam masum na htam ni nawku tingnyang sa ai, hpung masha 300 nga gaw, hpung masha 100 tingnyang sa ai. Nang e 100 gaw hkrun lam hkawm ai hpung ni galaw, tinang a gaw, shing rai kahti galai, tam sha kahti galai sa gaw, nang e 100 gaw n du gaw, hpung masha 5000 nga gaw, 5500 hte 2100 gaw, hpa shagu sa na re ai. Nang e 10000 jan jan gaw, hkrun lam hkawm ai hpung ni galaw hkawm ai hte kahti galai sa na re. Nang e 10000 jan gaw, galoi n du ai. Rai na re. Yesu gaw, sagu 99 hpe tawn da nna, sagu langai hpe hkan da ai, ngu ai. Dai majaw, dai ni anhte KBC buga hpung ni, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu shaloi, nambat langai n-gun ja ai buga hpung tai na matu, buga hpung hta sape n tai ai sha, hpung masha gaw tai timung, buga hpung a magam bungli hte makam masham lam hta mat taw nga ai, htam masum na htam ni, mai di i na htam mali na htam ni hpe atsawm sha sape shatai yang, ya na hta n-gun ja wa na re ai, ngu hpe shingran ai tsun ai. Lahkawng, Kachin Hkristan nawku hpung n-gun rawng na matu buga hpung shaning shagu na budget hta e, tsa lam shadang 30 a lahta de, ma kaji ni hte ramma ni a hpung jai lang ga. Dai na hku tsun ga nga yang, 3300 gaw anhte KBC a matu n-gun re kun, n re kun ngu hpe myit yu ga ngu ai. Ngai langai hku na gaw, n-gun kaba lu ai. Anhte hpe woi wan ningshawng ai ningbaw nna law law shaprat sai. Ndai 3300 majaw anhte Wunpawng myu sha ni, Tsa lam shadang hpring hkra hkrit san ai wa ai, ngu tim n shut ai, yin da. Ndai n-gun grau na byin ai ta ngu shaloi gaw, 1870 jan gaw, ramma ni a matu arang bang let, ramma ni hpe jasu dat ai marang e, re, mung masa hku nga yang, sumsa hku yang, kayat ai ten re, kajang e. Rai timung, anhte na kaji kawai ni, shingran gwi gwi mu nna, ramma ni kaw arang bang let, sharin let, shawng lam let dat dat ai shaloi, dai ni anhte asi di sha, hpa na marang ai, ya ga san ni. Ya asak kaba sai sape tai taw nga sai ni gaw, kung taw chyalu she re. Du wa na 15 ning gaw, buga hpung gaw alu law law bang na, ningbaw ningla tai na ni gaw, ya na ndai asak 20 ning grup yin, 10 jan ning ni she. Ndai gaw arang bang da jang, buga hpung a sasana, hpa hte galaw, hpa hte galaw. Ngai zawn ran ai, ndai ten hta, KBC hte KBC a chyum jawng ni, Tsenmun langai lahkawng re ai magam bungli hpe yawng a matu akyu rawng ai rai yang, baw n machyi sha lu mu. Ningbaw ni gaw machyi ai, baw n machyi hpa majaw, sape ni na, sape ni, jin tawng a, bungli masing tsun jang, sara ngai hkra hku sha kau na, dai she tsun, sape ni gaw. Rau ya, ramma ni hte ma kaji ni gaw n dut n dat arang bang ai shaloi, du wa na 15 ning gaw anhte hkungga hku sa sa lu hpa ma sha gaw, ga paw shaw sha ra, shang lawm na ni gaw, re lu ai. Yawng chyawm ma kaji ni hte ramma ni hta arang bang ga, sakse hku na wa 3 ning 3 tsa hpe yu hta, ngu ga re ai, n-gun jaw yu lam sha re, galaw nga sagu puli, dai sha re ai. Masum hta gaw, ginhtawng jawng hta ya sharin nga ai dinghpang ni hte kaga professional skill hpe sharin ya ga. Ya nawku hpung kaji jawng ni grai n-gun ja ai, masha hkungga ma zing law lu ai ni chyawm gaw, shi na shi rai ngai wa na re ai. Rai timung, Myen jawng lung ai law ai hkungga ginra na ni ndai hpe jawm galaw ga, mana ni pawt ni kai na, kai na sa, pawt ni kai. Bawnu hpe n hpaw ya ai sha, hpaji sharin ai hkrang kaw bang ai re ai majaw, dai ni anhte na ramma ni, anhte ni yawng hkra gade kaba wa timung, laklai ai tinang na tinang magam bungli galaw let e, tinang a sak hkrung lam hpe gawgap na ngu ai, bawnu ndai Karai Kasang sum taw, Karai Kasang sum ai, wenyi kumhpa ren byin na laklai hku jaw da ai hpe, jai lang na chyinghka zaw n hpaw hkru ai majaw ni. Ya anhte ni law law dai zaw n hpaw ai sha, si ma wa na ni, dai law hkra rai nga. Karai Kasang grai sum ai. Shi rang da, shi bang da ai atsam ningja ni, bang ai hte, raw si ma wa, hpa rai byin chye ai. Rai majaw, joi mi mahkawng da ai, joi mi sha re wa hpe a gaw ai. Tunu re na me n kang ka mi ya mu, ngu ai gaw, dai ni anhte Myen mung masha ni re ai. Ya gaw, sum mi wa gaw ta ngu shangai. Dai ni anhte gaw, asuya a hpaji masa a kata kaw nan chyawt lai lu na matu, hpaji lam masing mung law law galaw ai kaja ai. Ndai kata kaw hkawm nga ai ni hte mung anhte a sharin achyin ai kata kaw, dai ni anhte Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe tsaw hpaw ya ai ladat ni hpe law law galaw wa shaloi, ya naw kaji nga ai kaba hpang a hpaw yak sai yaw, nang hkan sha masai gaw, gade shalau ni mung hpa rai chyat taw na sai. Asak 10 ning, 15 ning lawu na ni hpe hpaw ya yang, ndai lam gaw akyu pru ai. Karai Kasang rang da lam hpe jai lang lu ai ni, tai nga na re, ngu ai hpe, myit nda lam re, ndai lam hpe galaw let, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gawgap ga ngu na, anhte mung lai wa sai hte, Karai Kasang yawng hkra hpe chyeju dum dat nna, hpung jing ai re.